Luya ang hapon. Pilipinas, good morning sa Indogabos, good morning po Legazpi City, good morning po Albay, good morning Kabekolan. Ini po ang lalaking hindi inuumaga. Dahil pong personalan, kita po tagahapot ng mga kahaputan kan banwaan na dapat mga tugang masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ang katuyuhan ang sarong isyo masolusyonan asin ang sarong problema malinawan. Di po sa DCGV. Hanggang po kitang 9 o'clock in the morning. Mga tugang, tabi, good morning po sa Indogabos. Kung kamo ang haputon, ano tabing klasifikasyon o kwalifikasyonin kandidato ang gusto nindo? Politiko, tabi, mga tugang o talagang edukador? Anong gusto garo hanggang sa ngunya day po nin katultuli sorry tabi garo medyo bako pamaray ang resulta kang evaluasyon kan mga mga eksperto sa luwas kan Pilipinas may kinaraman po mga tugang sa edukasyon kan sa tuyang nasyon. Ngunyan baka bakante ang pwesto sa pagiging sekretaryo kan DepEd. Ano po ang gusto nindo? Politiko na may eksperyensya sa edukasyon o politiko na dahil man ki-eksperyensya sa edukasyon o talagang edukador siya nagdakula talaga siya mga tugang sa pagiging educator hanggang siya naggurang siya tagari sa kadakulan mga tugang kan pwede sa Pilipinas dahil pa po na nakakapili an sa tuyang presidente kundi sa ipuan masalida na secretary kan DepEd masalida tabi kay secretary at kay Vice President Sara Duterte. Si Sara baga dahil man siya ki-experience pag-abot sa edukasyon inako niya baga yan. Tas siya abogado. Kuda tabi haloy na naging mayor. Pinili niyan pagiging DepEd secretary. Kaya mga tugang naibugtak siya dyan. Diba? Kaya sa Pilipinas man sana po na ang vice presidente, sa Pilipinas man sana na ang vice presidente, igwaki mga arogan, ay doon ko aram kung sa ibang nasyon, pero sa mga aram niya to na mga nasyon, pag ika-vice presidente ka, talagang spare tire ka. Mahalat ka na mabakante ang pwesto, mga tugang kan presidente. Kaya siya po, mga tugang, ano yan ang kaya lang para dahil man siya masyadong maging ano yan mapakinabangan ang sa iyang talento pinag-ako po siya pinagkuhan po siya pinagtatawanan sinanin posisyon sa gabinete. Hello, good morning. Hello, good morning, baby. Good morning. Dapat an educator. So may experience siya sa edukasyon mismo. Yes. Magao, President Magao. Kulang kay BP, ay mambagang nangyari. Iyo baga, ano? Iyo baga. Paulit-ulit kita, bubaraguna naman yan. Kay total, bubaraguna naman. Kadakol na kan mga kwanta. Sa bagay, igo amang mga tawong nakapalibot sa yan, eksperto sa edukasyon. But the point is, natadahin na ayos. Iyan ang hapot. Diba? So kay po talaga, may leader kita, may pamayo dyan, na so may urag talaga. Hindi man pwede siya o BP tabi mag-aasa sa mga palibot niya. Dapat disipulad sa diri mo. Yan magaw, extreme yan, typical. Iyo baga, iyo baga. Uya ka ito under mo, turabo mo. Iyo, oo. Iyo baga, oo. Pero kung ikaw may knowledge sa sitwasyon naan, ara mo ang tama, tapos ara mo ang sala. Yes. Pero masakot ang bottom line gan, problema pa rin sa Pilipinas sa tuya, nakulon kay taong pig-accommodate na mga daiman dapat. Yung baga,
Dahil lang sa political kwan, dahil lang sa political connection. Yeah. Political, Di ba? ano ka po dyan? Politically motivated relationships. Oo, kita baga, dapat baga kutakan, no? If ever man, kung sa kama na area kang gobyerno, dapat expertise mo Dapat siya. sumay expertise ka. Oo, dapat. Ano nga ka, ano, alimbawa, binugtak sa agriculture, siya ang expertise niya, magnegosyo kisira. Correct. Number one pa tayo. Actually, doon naman sana baga, tataw ka mag-motor. Di ba? Tataw mag-drive ki auto. Gari ko lang kita. Mag-drive auto. Gari ko lang. Pero ang, alimbawa, ang sa finance ta, pwede, marayman, di ba? Ay, yun. Dahil kitang masahan. Taratao yan. Doon si Secretary Si si Secretary Jokno talaga, may expertise yan kan mga nakaaging panahon, di ba? Ang ganun yan. Nakulo ng qualified dyan. Kaya lang, dahil manahiling nata. Oo. Sa politika. Iyo. Kung kuta kay puwanin, kung talagang gusto mo maging maayos ang Pilipinas, di ka mag-killing di one-sided sana. Iyo Hindi baga. ko mo 360. Ano daw kung hilingon kang presidente sa mga naging presidente ngayon kang universidad? Di ba? Yan. Di ba? Naging presidente ngayon kang mga mid-bid na mga eskwelahan sa Pilipinas. Yeah. Aligayang Lasal. Yan. Oh, pero bako migo sa mga elite school na sa mga hali sa probinsya na nailing ang sitwasyon sa baryo. Pwede. So, mga presidente, ex-president Cabrillo. Halimbawa ngayon, Dr. Faye Lauraya. Ah, di ba? Okay. Kaswapo niya ni Bibi Palan. O ngaya, Dr. Noli Mascareñas. Sa mga nagkadling ang sitwasyon, o ngaya, si Division, retired na Regional Director kan DepEd. O kundi sa dyan. Number one ba, Bibi? Kaswapon, may ka-order ko. Dati siyang provincial health officer. Oo. Kunyan, nag-order. Kay katulad. Oo. Ang tara mo sa kuya, dahil naman ngayaw, mas nga capable kami. Pero nagamot niya sa AIDS, na dahil man ngayaw, sa medicine ngayon, ako manan, sabog niyang Iyo, capable pero- kami, kaaliw na Pasko. So mga next in rank, garo day mo na masahan pag-abot sa presidential appointee. Ngayon na, Di ba? Day mo na masahan kung dito. Siyempre, kaya nga ni presidential appointee. Di ba? Correct. Okay. yung sa tabi, Yes, sir. Thank you, amigo. Diba? Diba? O kaya, ano na kung nairan hilingon? Alibawa nga maghilingon. Sisingayan magaling na naging presidente ng Bicol University. Yan. Mga hali nga sa mga state universities na mga, naso mga sa public schools, sila nakakasabot kang sitwasyon eh. Diba? Sila nakakasabot kang sitwasyon. Ngaya, konsensya, ngaya Diliman State University, kung ano nga sa Diliman, San Carlos University sa Cebu baga, so mga public schools tayo ni paminsan igwa man kinagkapirang nagkapot ki mga pribadong universidad and colleges na dahil man masyado nakakadakop kang problema kan problema sa grassroots, di ba? Hello? Ikaw, Yes, sir. yun, tingnan po sa duli na pag nag-job fair, baka Oh. job mismatch. Job mismatch. Yung pagkata. Iyo ba gani? Mismatch. Oh, dapat talaga. Simpleng tara mo dyan, job mismatch. Oh. Na, man engineer ka, kailangan ka sa DOH General. o general. May general ba? Ina kunya ang pangunyan ito. May general ba ito? Kung ang trabaho niya, gani sa bako man sa health ko, gani procurement, gani something arrogant. Kaya nga, di, kumaga sa nag-experience pa sana siya. Daw kang experienceado na. Iyo baga. Dahil yan sa pagabot ng political accommodation. Yes. Mismatch pala. Job mismatch, kumaga sa mga applicant baga sa duli, pag nag-job fair. Correct. Iba man sa sinapusan, sa pag-applyan. Yes. Kaya, paano nga talaga umirok kita ki diretso ka? Nag-experience na po sa nangangapak ka. Nanggad. Nanggad. Okay. Okay, Migo. Salamat, Migo. Salamat. Okay. Ilingon kayo diyan ng mga kuwan na yan. Di ba nga? Dr. Faye Lauraya, saroy ni sa Maray. Di ba? So nagimatang ko lang na naging presidente kan Bicol University ngaya. Di ba? Dr. Faye Lauraya, presidente ngon yan kang University of Nueva Cáceres. Di ba? Dr. Noli Mascareñas, mga rugtabikan, mga ano yan, ang mga irilingon. So mga kwan gayon, hali dyan sa barangay, hali sa probinsya,
na may ano yan po kaya, exemplary performance, mga o track record bilang mga educator. Tako na nako, kaya ilingan ano yan ha. Ilingan ko yan ang sitwasyon mga tugang sa palibuta. So pagkabotabi sa performance kang edukasyon, that we have qualified teachers. Pero sa ang problema, nataarog ka ang tabi ang sitwasyon kang edukasyon ta sa nasyon. Diba? Ano rin so latest baga na diniskuter ta digdi susugduman sa ano ito nga ning so grupo na nagpaluwas kang statement na pero daan mga Filipino ang mga high school na aki maluya da sa math boda sa science gito. And then ang nagdagdag pa susug sendang pag-aadal iyo tabian maluya kita da ang worst na ang estudyante da kan Pilipinas, worst pag-abot sa critical thinking. Creative thinking. Creative thinking. Maluya da kita pag-abot mga tugang sa creative thinking. Yan baga so latest na bareta. Maluya da kita. Anyway, mga tugang, sana makakuha tabi ang presidente kay Magayon na pamayokan DepEd na talagang may expertise pag-abot niyan. Dapat i-appoint na DepEd secretary is from the academe na may exhaustive experience sa pagpadalagan kan education system. Anong yari kaya political appointment kaya nagiging square peg in a round hole. Tama ka dyan po. Ining texter ta. Di ba ka? Square peg in a round hole. No? Now, ang term ng kaito, inot kong dadangog kay Dr. Malu Tabuena Makasinag. Yan. Professor ko ang kaito sa Economics 1 and 2. Ay ba ko Economics? Principle of Management subject. Yan. Si Dr. Malu Tabuena. Square peg in a round hole. Mismatch? Taldok ba? Ayan baga na puro kayan, square baga yan. Pag unless na matalimon man ang pagkagibo mo. So, pang taldok, tapos ang luho, matalimon, paano makalaog? Diba? Kung mismatch mga tugang. Araw kan mga ibata, mga tugang na naggradua sa iba-ibang kurso, pag nag-apply, iba man ang i-applyan, iba man na trabaho ang nalalaugan. Sa kulang kay available na trabaho sa tuya na lugar. Diba? Professor kan si Dr. Malu Tabuena. Kahit Miss Maria Luz Tabuena. Magayunon an si Madam. Seksyon pati ang kaito. Alangkaw. Hanggang ko niya, nagum na lamang ni Attorney Ian Makasinag. Seksyon, as in magayon pa mangyaray si Madam. Kaya love na love ni Attorney Ian. Pagkaring, baka masobra naman kitang istorya. Tama na. Baka masobra naman kitang istorya. Baka mapunsa ko si Attorney Ian. Baka ngayon masobrang ka naman niya, amigo. Istorya. Good morning, Sir Hen. Ang dapat edukador, bukon politiko. Dapat education talaga ang profession. Sinda may aram kung ano ang kaipuhan ta sinda niyaon sa field. Sinda mismo nakasaksi kan gabos na nangyari sa sektor kang edukasyon. Ang politiko, iba man yan profession, wara man yan maray aram talaga sa sitwasyon kang edukasyon. Tama ka po. Unless na ang politiko, ngaya, hali talaga sa edukasyon bago siya naglaog sa politika. Good morning, Tabi. Good morning, sir. Bilang future teacher, ang maging DepEd secretary, dapat teacher man na nasa serbisyo pa. Dahil pa po retired, ta iba man sa panahon sa retired na. Nga na po 21st century na dapat ang maging DepEd secretary kaya makisabayan sa presente na panahon. Kina kaya mag-implement ng mga strategies na akma sa panahon mo yan. Dapat ang DepEd secretary aram kina naranasan ang mga presenteng problema sa edukasyon. Dapat updated ang mga aram niya. Dapat ang DepEd secretary nagtuturo sa public schools, bako ang mga sa university or college nagtuturo sa unuman na aramsan sa basic education. Basta po na experience ang public school. Dapat may tali, may puso, kina may pag-intindi sa problema sa edukasyon nga na.
bako ng politiko o kung sisay, wara man aram, sawong-sawong barang sinda dyan. Bilang public school teacher po, daig kay puhan na hali sa mga universities and colleges, ang dapat maging secretary, ang dapat po dyan suyaon sa pinaka last mile schools na principal or teacher na naka-experience tunay na sakit sa public school. So tunay na may makulog sa aki tapos mga teacher. At ara mo po ang ideya mo, magayon yan. Di ba? Di ba? Kung na-assign ka duman sa pinakahayong barangay, gibong kang secretary kang education. Ay, nako, aram ang sitwasyon eh. Tama ka po dyan. I-remind ko lang po, no increase no mga pension, SSS pension, no mga senior citizen na pobre. Sabi mo kaya, hapot mo ka-amiga mo na taga-SSS. O sige, tod ha. Tapo doon ta. Alright. Very charming si Malo tabi na makasinag. My batchmate, mga magayon na babae ang Malo. Just like your wife. Oh, approve! Yes! Yo! Aramon tanawan mga dagdag na report. Hali po dyan sa lawas. Jimmy! Nasalita, nasa linya. Mga tugang anapot daw kung kasuarin nagtaga-urana sa nagkahurubas lugod ang ibang burabod. Napano? Napauno? Jim! Jim, ano ang latest? Yes, BP, medyo magkangalas nga ni anapot, natatakon kasuari nagtatagawra na, yun ang lugod sa paghurubas kan mga tadang burabod, durante kan kasagsagan kan sobrang init na may mga hit index pa baga. Iyo. Iga paninlit na nagbuburulos, pero ngunyan, nagtatagabagsak na lugod anuran, pati sa mga jetmatic pump, nagkahurubas ang lugod. Pangyari sa maabakali. Ano ang paliwanag kay ni kan pag-asa magin kan Pibox? Pig-text niya to si Sir Paul Alanes. Mapaliwanag na siya. Pwede siyang apudan. Baka may number ka dyan. Oh, sige daw. I-connect mo muna ang istorya para masabutan ko kang ihapot ko sa iya. Siguro sa manungod sa bagay na nangyari gini. Igwa nga ni kitang naisiyan na padi, alkalde, mineral water ng pigkakaregos, tan source ng tubig, nawara, nagpamara. Ganyan lugod ng tag-ora na? Ako experience ko maging pagpalibot ng pig-survey ko, digdi sa Kamalig. Actually, so manager kan water district, pinapod sa piniginbitaran sa Sangguniang Bayan, kaso hapon. Na gulpian nagmamali siya, nakakabot na reklamo sa lokal na gobyerno, tanatataro ka niya nangyari. Sango niya nagura naman, pero pag minasaldang man kaya an init bibi, the same kan may heat index na an intensity man giraray kan init. Ang sabi, matindi lugod daan evaporation kay ni. Okay. Kao sa arog na kay ni an pig super na problema kan mga tawo. Kaya digdi sa kuyang area sa 3rd district, mamalisyahan mo, sige na sanaan rasyon din mga tubig para mang pang-sustainer sa mga pangaipo kan mga nasa barangay. Ang ganun yan palan, araw pa ka ng sitwasyon. Although, so, oran baga Jimmy, bako pa man talaga sustenidong diretso? Yun na nga niya. Pero kan so kasagsagan nga ni kan matinding init, tigwa pa lamang nintada-tada. May nagbubulos pa. May nagbubulos pa sa bomba. So, jetmatic. Ngunyan, uda na. Okay. Napauno. Ano ini? Iko-connector ta sa Vulcan Mayon ta? Ano ang connection kay Paul? Dahil ko pigtik, pero pigchat ko si Paul Alanes. Wiga po tayo kunan ng topic. Ito, okay da, pwede da siyang apudan. Sige daw ta. Sige. Pig-organize ko lang ang ihapot kay Dr. Paul. Takon dyan sa Kamalig nangyari. Saan pa yan namang nangyari na? Bako man sa Kamalig. Actually, maginduman sa Piodora, nagura na, may mga makusog ng paguran. Pero, nagpaparasyon ng dati si Mayor Alan Arandia. Ngunya na daw. Nagkarigos sila sa mineral water. Okay. Tora, nabasan so bomba niya. Napauno. Pati sa bomba na wala? Dahil man, sa bomba. Dahil man na wala. Sa tubig sa bomba? Sa tubig sa bomba. Subo.
May kangalasuno naman kung pati bomba nawawara. Grabe na. Pagbukas mo sarong mo, ay nasa bomba. Nanulbot sa bomba pera. Tubig, sa tubig. Okay. May mga motor, ang ibang gripo, may motor. Ito na, Nag-aandar Jimmy, ang si motor, Dr. Paul. Si Dr. Paul, nakonta ko na ha. Jimmy nasalita din si Jimmy News. Dr. Paul Alanis, magandang umaga po. Si Henry Maceda po ito sa DCGB. Yes po, good morning. Sir, pasensya na po kayo kasi yung reporter namin may mga tanong yung mga kababayan natin dyan sa 36 lalo na. Ngayon daw na medyo bumabagsak na ang ulan, lalo lugod na, lalo pong humina yung yung tubig sa kanilang mga deep well. Ang iba nawala na yung supply ng tubig. Kayo po sa PHIVOLCS, ano pong tingin ninyo sa ganitong sitwasyon po, Dr. Paul? Well, yung part of our monitoring po ng bulkan includes yung pagsusukat ng yung mga water wells, mga springs, mga bukal. Kung humihina o nagbabago yung daloy ng tubig, nag-iiba yung amoy, yung kulay, Oho. o yung init. So, part po yan ng ng ginagamit namin para mag-assess ng kondisyon ng bulkan. Ayun. Pero yun nga po, hindi lang isang parameter lang po yan. Kailangan tingnan natin yung pang mga, kumbaga, sa mga ebidensya, may corroborating evidence pa po ba? I see. So, that's yung magandang observation yan, and something na, of course, yung PHIVOLCS titingnan po natin yan. Depende po yan kung saan po ba yung kanyang bukal na yan. Saan yung tubig, nanggagaling yung tubig na yan. Oo. Pero kayo sir, pagdating po sa volcanology, no, gaano ho ba yung distansya ng isang area para ma-connect natin sa posible po na volcanic activity po, Dr. Paul? Well, yung of course, as a po yan, titingnan natin. May mga obvious naman kasi na mga bukal na galing talaga sa bulkan. Oo. Malapit sa bulkan na related siya. Wala po tayong distansya yung fixed na distance. Depende po yan sa mga bulkan. Pero of course, kung nasa nasa bundok talaga nanggagaling sa bulkan, example, sa dalisdis talaga o slope talaga ng bulkan nanggagaling yung bukal, likely related yan sa Pero kung kunwari po nasa bayan na po, nasa syudad na, magulan na yan, hindi naman na po siguro related yan. Oo. Halimbawa po sir, walang volcano o kung ano, may ano pang mga parang factor na pwedeng tingnan sa ganito pong uri ng sitwasyon na biglang, sabi nga, nawawala o humihina po yung supply ng tubig from the, yung tinatawag natin na original na mga bukal? Maring lang po, naparaan na yung dinadaanan ng tubig. O talagang namatay na lang talaga po. Or iba na yung nilalabasan ng tubig. Oo. That's one possibility po. And then, pero yun nga po, kapag dating sa mga yung nawala yung tubig, titingnan natin, related nga po ba yan? Aktividad ng bulkan. Yeah. Pwede naman kasing dahil katatapos lamang po natin ng El Nino. Opo. So medyo tatagalan bago kumbaga, hindi naman po kasi instantaneous na umulan ngayon. Maya-maya lalabas na yung tubig. So ilang ilang metro po, minsan may mga halos ilang daang metro ang yung dadaluyan ng tubig ulan bago niya kumbaga yung tinatawag nating aquifer or ipunan ng tubig sa ilalim ng lupa. And then mga ilang minsan ilang linggo, ilang buwan bago makaakyat ibabaw at muling lumabas sa mga bukal. So hindi po indication na dahil umaulan ngayon
automatic na lalakas na ulit yung tubig sa, Oo. sa bukal. I see. So parang mangungulekta muna, no? Mangungulekta muna ng tubig yung mga bukal para mas lalong lumakas po ang supply nila para mapagkinabangan ng tao. Ganoon ang sitwasyon at ano po, Dr. Paul? Opo. Yun yung mga yun yung mga mga possibilities. Mhm. Of course po, kami po sa P-Box minomonitor namin 'yan. Opo. Tinitingnan natin yung mga trend kung humihina ang humihina yung tubig, yung paglabas ng tubig kahit na tagulan na. Pero i-corroborate natin 'yan sa iba pang mga senyales. Oo. Ibang sitwasyon po 'yun, ano sir? Ibang sitwasyon 'yun. Opo. Pagdating sa ganung bagay, ito talagang, di ba tinitingnan niyo yan, sir, na isa sa mga indikasyon na pwedeng pumutok ang bulkan pag ganun ang sitwasyon, ano? Yes po. It's again po, yun nga, yung indikasyon po yan na abnormal ang lagay ng bulkan. Pero kailangan titingnan din natin yung iba pang mga ebidensya dahil yun nga po, katatapos lamang ng El Nino, katatapos lang ng tag-init. Yes. So, yung pa yan, kumbaga, kailangan pang mag-imbak ng tubig ulit yung mga bukal natin. Mhm. Opo. Dr. Paul, maraming salamat po sa pagtanggap ng tawag ko ngayong umaga. Mabuhay po ang P-Box. Welcome po. Welcome. Thank you so much. Mga tugang Dr. Paul Alanis, mga tugang sa kahaputan niya to ngunya na pagkaaga. Ay mo yan tabig sa tuya mga tugang na programa regarding dyan sa report ni Jimmy na salita. So baka yung mananggad yun baga adi. Halawig baga na kuan, halawig baga na halawig baga na halawig baga na 2 bulan, 3 bulan na kulang kita kitubig. Kaya pag nag-uuran yan, garo minasarum sumo na, minasarum sumo na diyan po mga tugang sa tuya na mga burabod, mga bukal, yan, mga salog sa satuya tabi na kapalibutan. Alright, o sige, may reaksyon pa digdi. Day magkuang ngaya ki DepEd Secretary na hali sa elitista na mga schools. Diyo ako sa iling kung may point ining reaction sindo, di ba? Kaya dapat talaga, going back to our topic, mga tugang, adalan kimaraya na sutawo na gitawnin giya para po mapakarayan sa tuyang edukasyon. Yan. Political accommodation. Yan ang problema dyan. Adi. Yan mananggad ang problema tayo. Madali lang tabago kita mga tugang mag-shift sa iba pa niya to na nakapreparan na topic ngunyan. Taplano kung tinext ko tabi sumaw kang Libon Albay, Municipal Agriculture Officer kang Libon. Baka lamang makahuron tango niya na pagkaaga. Angeline Liagas, good morning. Alex Boribor, problema nasa education sector. Man ngani pareho sa UP pero pigutugutan ang mga sinasabing aktivista na nagiging formasyon kan pagiging rebelde. Dain ng tama sa paggogobyerno kundi sinda mga nag-aradal, suportado kan administrator at mga paratokdo, scholars pero dain nagsurunod sa patakaran kan gobyerno, siring man anibang paratokdo. Yan, ha? Okay, madali lang. Tamay mga reactions patabi digdi. Sa satuya na programa. Sabi ito ni Alex Boribor. Sabi ni King Rinaldo, good morning from Bangkiruhan. Peter De La Torre, good morning Tabi Bosing. Homer Lola, good morning everyone. Alright? Good morning kay Councilor Chito Baldo. Sayang po dahil kita magkakauron ngunya na taga-smoke free Legazpi. Tagusutang i-discuss sa ordinance. Natadaw takunhain sa gusto kitang magtabang para sa information dissemination na didipisilan kita, adik. Pag-chat ko ngunyan sa mga dapat makauron ta. May appointment kita, mga tugang sir. Kaya lang sabi ni Miss Portia, ay pasensya na nga niya po, super busy kami ngunyan sa activity sa ICR. Sa Legazpi Convention Center. Ang pwede dang makauron ngunyan, si Attorney Ella. Attorney Ella. Hindi ko masyado besa. Tapi padumanan ko na po para i-diskuter ta mga tugang so anti-smoking. Ano nga ito? And ano yan? So vape. May gusto ko yung pasadahan so anti-smoking ordinance ta. Kasabay po naman so vape.
no? Kasabay tabi duman mga tugang so vape na bugtak, no? Para kita madisiplina. Ang problema sa palibot dapat consistency ay ati Shara. Wala tabi si Madam kuha na solitalye tamay kon ito. So boto tamay pa interview sa kuya ngayon ito haling DepEd. Barkadahon muna ng mga taga DepEd ano ini? Makaraw ka na naman ngayon dyan, ha? Di ba? Oh. Yung tabi, kaya ang mga nagkasurugo, consistent mga tugang ang implementasyon, di nagkakakirikigan. Araw ka, no? Smoke-free ordinance sa tuyang syudad. Salbay, may anti-smoking kita. Buong bansa, may law, mga tugang, na nagbabawal as in nagpapasunod kang smoking. Di ba? Anti-smoking. Di man, pag nagkakarumduman sa dam, pag may selebrasyon, kung na yung selebrasyon, di ba? Pag inimplementar mo naman, rasunan ka naman kang tao, dahil nga information campaign. Saka baga. Anyway, basta na. Baka pag-abot ka nga. Gusto kong maraman. So, ang penalty ka na sa 1,000, 1,500, 2,000, etc. Duman dun sa Davao, kada ko nakaduman, simple lang ansin ng smoking campaign dyan. Bako yan na nakasurat. Bako yan na nga no smoking halabaunon. Kada kulkan mga nakasurat. Per ordinance number, blah, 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 blah. Duman sa Davao, nailingkukan ako nagduman. Aloy na, 6 years ago. Paglog mo sa mga establishment, mailing mo sa na dyan nga. Ngaya, no smoking, fine, 10,000 pesos. Arog lang kaya. No smoking, fine, 1,000 pesos. Igwa kaya kay mga areas na, di ba? Arog lang kung taka nakabugtak ta dyan na nga. Bako na, no smoking, anti-ordinance, blah, blah, blah. Dakulo nang sin magpaparababasa kaan. Dapat po, di ba? Ano saling mo tabi, bossing Chito Baldo? Kaya, no smoking, fine. Ibugtag mo sa pinakahamagabat na penalidad, 1,500 kayo dito. Ano lang ka? No vape smoking, fine, 1,500. Di ba? Takon-dakulunon, pigwabasa. Duman sa Singapore, nagdumang kami kang 3 weeks ago, ang nakabugtak duman sa mga public places, no smoking by law. Yun lang ginagawa. No smoking. Dakulao na karatula, no smoking. Tapos by law. Iba man ang send ng campaign. No smoking by law. Yan. Pag nadakop ka talagang nagsigarilyo ka, automatic, bitbitong ka, buda. Awin, may maabot sa imong citation ticket. Taday mang kipulis, nasisirip ka tabi sa CCTV. Diwan sa Singapore, kami nakaduman. No smoking nga bylaw. Kaya, mas kang upos kan sigarilyo, di ka kimahiling na pigtatapok dyan sa gilid-gilid. Tapos kan, pag nagtapok ka ki garbage, mga tugang masyado tabi na maigpit sinda, mga tugang sa pagpataw din penalty, pag nasirip ka sa CCTV, di ka nagtapok kan basura. Di ba? Alas 8:15 oras po sa Pilipinas sa pagbabalik para po naman sa mga mapa-eskwela tabi sa kinder buda sa mga private schools may bago na kitang guidelines. So aki ko garing college na, so youngest ko. So Saro nga ko ang tanan mo. Susaro tabi. Kompa? Toddler. Saramayon ka ngaya. Magbabalik po. Ay! Di pa akong live ba di? Wala pa. Pangyari. Ari ko na. Bago ko, may bisita. Yan tabi sa mga taga-dip-edig di. Dito muna tayo. Madagitan kita. Ang mga helang sa atay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis, sa cirrhosis, mga helang po nadarakan sobrang paganim na alak o pagkaonin taba. Tapos ang kaugmahan kundi ka mo magbabago, asin tanganing maugmang atay.
Kay puhan pong sabayan ng proteksyong Liver Aid Silimarin Capsule. Ang Liver Aid Silimarin Capsule para sa salud asin proteksyon kang atay. Ini po may silimarin nahali sa herb natural kaya ligtas. Ang silimarin kang Liver Aid antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sa oral na pag-inom kang Liver Aid, pwedeng mapugulan ng mabawasan ng danyo sa atay. Epektibo man ang Liver Aid sa pagpugol kan paghubag ka ini. May bisyo man o wala, mahilig uminom o dahi, mas maray na isabay ang Liver Aid Silimarin Capsule Oral daw. Para daing tama sa atay, mas enjoy ang pamumuhay. Kaya liver lovers, mag-Liver Aid na para sa baskog na atay. Ang Liver Aid Silimarin Capsule, mabakal sa mga panginot na botika nationwide. Madali lang yun, tabago kita mag-break, ha? Ito. Ano man po sa Singapore, basta digdi naka-renew na ng yearly business permit, maski raot ang CCTV, basta, may akusasyon ini. Okay, mas mga magayon ang law sa to, ang kulang lang implementation, inconsistent and tingaskugon, sabi kan listener da. Sa Davao, tamay kamay na bakal si Duterte, disiplinado ang mga residentes. Alright, magbabalik kami sa pagbabalikan sa tuyang kakauronon, Education Program Supervisor in Kindergarten and Private Schools. Hali po sa DepEd SDO Legazpi, Madam Marites Dineros. Makalipas lang po kayo ni. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Actimed Quality Generics. Ang abot kayang gamot mula sa Generica Drugstore. Actimed ng Generica Drugstore. Gamot na singbisa. Up to 85% sa tipid. If symptoms persist, consult your doctor. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulanggi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy ka Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kapikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy ka. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Mayong tusok-tusok. Sa tabang kan, vitamin B kan Farex. As in proper diet and exercise. Far-excited ang mga kamot. Far-excited maglagari. Farex Vitamin B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liver Aid. Ang Liver Aid ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liver Aid dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liver Aid, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pambalakas sa kalusugan ng atay. Liver Aid Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mahigos, makinabang, madali mandulukan.
Dako lang napatunayan sa tuyang namatean. Nagpadagos ang serbisyo na pinunan. Mabuluson ang burabot ni kauswagan. Serbisyong may puso dyan. J-E-S-A-P Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P Jazzy Jessup Salceda. Si J-E-S-A-P Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Jazzy Jessup Salceda. Coco Martin po. Pag may check, high quality. Pag may check, abot kaya. Kaya kapag hanap ay gamot, huwag mahihiyang magtanong at hanapin ang check ng right med. If symptoms persist, consult your doctor. Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim, at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Camille Prats Yambao po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Webes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Nong Speed Shop, Nong Speed Shop. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapang. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. So siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. And Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nongs Me Shop is located at Market Site, Kapantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nongs na kita, nakabarato ka na, makita ka pa. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan, alagang Unilab yan, alagang Unilab yan. Mula kalidad ng gamot at vitamins ng Unilab at RightMed hanggang pampaganda ng UL Skin Sciences, alagang Unilab yan. Alright, oras po sa Pilipinas, alas 8:27 po linaga. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. An hapot. Ano nga ning hapot naan? Kay ba si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Mga
Matugang, balik kita sa programa 8:29 oras po sa Pilipinas. Yan po sa studio si Madam Marites Dineros, Education Program Supervisor po in kindergarten and private schools from DepEd SDO Legazpi. Yan. So, pirmin nagantabay-tabay sa DCGB. Familiar ka mong maray kang pangaran na ini. Pirmin nagiging flavor of the day pag may open of classes. Yan. Very accommodating ini si Madam. Madam Marites, welcome po sa DCGB. Hello po. Mhm. Thank you po, Sir Henry. Yes, good morning, Madam. Ha? Sige Good po. morning. Ano po ang latest na gusto tang i-share sa mga listeners tabi, lalo na sa mga magurangon yan na maralaog ang akin ninda sa kindergarten? Yes po, Mr. Henry. Mhm. Bago po ang gabos, Apo. po, sa pigsabi mo na kaipuhan ipaisi sa Inda, Yeah. gusto ko muna magpasalamat Yes. sa Indong Istasyon. No problem Sa na. DCGB po. Salamaton po sa oportunidad nito. Yes, opo. Na Ako, Madam, syempre po one text away lang, basta anytime yan. Sige po. Opo. Kaya para po dyan sa Lamaton, and Opo. of course, syempre pa sa mga sa station manager Yeah. nito, and then sa Gabos po na bumubuo kang DCGB po. Sa Lamaton po kaining oportunidad. Opo. As in po sa mga magurang, sa mga kaakian na nagaantabay po ngunyan sarong magayon. As in magayon na aga sa Ilocos. Yes po, ma'am. Go ahead po. Opo. Ngunyan po, yaon ako digding, ngunyan sa DCGB para po sa mga importante pong mandato. Kan sa tuyang departamento, ang Department of Education. Ini pong mga mandatong inio, yung DepEd order and then mga memorandum po na pig-release kan sa tuyang Division Office and of course, ang Central Office, ang Department of Education. Ini Opo. po manunungod sa pagbubukas kan klase. Yes. Opo. Yes. Inutunta po ang DepEd Order number 008 Series 2024. Okay. Ini po manungod sa pagbubukas as in pagtatapos kang klase ngunya na maabot na school year 2024-2025. Okay. Ang puon po kang school year tangon yan, mabukas na po ang klase, mga magurang as in mga kaakian, Department of Education from K to 12. Opo. Ma-start na po, mapuuna po sa July 29. Wow. Lunes July po iyan. 29. Opo. Okay. Ang ultimong Lunes kang bulan na Hulyo po. As in matapos po ini sa Abril 15. Okay. April 15, 2025, Martes po. So iyan po ang patungkol sa pagbubukas as in pagsasarakan sa tuyang school year, maabot na school year 2024-2025. Opo. Ang saro pa po, Mr. Henry Maceda. Yes, ma'am. Iyo po ang DepEd Memorandum number 033 Series 2024. Ini naman po, Mr. Henry, ay patungkol po sa enrollment guidelines. Okay. Ngunyan po na school year na maabot. Opo. Ini po, ang manungod po digdi sa guidelines na ini na patungkol sa pagbubukas kang klase na ang enrollment po mapuuna. Okay. Mapuuna po sa aga. Ayan. So arog po Okay. kayan kadali. Katatapos pa lang ngaya kang bakasyon. June Uni na 3. naman. July 3. Opo, ang Okay. pig-uroro na naman ngunyan Enrollment. ang pagbubukas kan klase. Opo. Na mapuon po bago syempre kita magbukas kan klase ta ngunyan na school year na maabot kay kuwan po magpa-enroll mo na. Yeah. Ang Yeah. sa tuyang mga kaakian, syempre pa sa suporta, asin giya kan sa tuyang mga magurang, kan sa tong mga kaakian. So, puuna po sa aga, asin matapos po ini sa July 26. Iyan. Iyan po ang tapos. July 3 to July 26. Yeah. Biyernes po All yung topic, levels Mr. po ini, ma'am? Opo. All K levels. to 12 po. Okay, Pag K to sinabi 12. ko pong K to 12, kindergarten, Opo. hanggang grade 12 po. Tapos. Yes. Opo. Okay. Ang 26 po, July 26, Biyernes po yan. Iyan po ang ultimong Biyernes kang bulan na ining July. Iyan. Kasi po, pagkatapos ka na Biyernes, Sabado, Domingo, ang Lunes pong masunod, iyon na Klase po na, ang no? klase. Wow. Mapuuna ang klase. Magiging busy pa lang kamo kay ining si Manang ining Iyo po, tabi. may mga burong brigada eskwela kay ini, di ba? Opo. Takulong pala Kasarabay na po yan dyan, Yeah. Mr. Henry Maceda. Okay. Opo. Sige po. Ngunyan po, sa pag-enroll ka sa itong mga kaakian, lalo na po ang kindergarten. So, mapuon pa sa na magklase sinda. Ano po? Opo. Ang kindergarten po, igwa po dapat dadarahon po na pigaapod tang mga requirements. Ano po? Okay. So sa tuyang, ang kaipuhan lang po sa kindergarten, iyo po ang sa indang birth certificate. Okay.
Dahil po, Mr. Henry, dyan Opo. po sa birth certificate, iyan po ang patunay na tama na po ang edad. Okay. Kansa tong Okay. mga kindergarten na mapa-enroll. Okay. Pag sinabi ta pong tama na po ang edad, dapat po 5-year-old. Iyan. Okay. Okay. Ngunyan po, Mr. Henry, mababago po ang cut-off age. Okay. Kansa tong mga mapa-enroll na mga kindergarten learners. Kung last school year po, ang cut-off age ninda po ay hanggang October 31. Okay. Ngunyan po hanggang September 39. Meaning, ano pong sabihin ka Ang ma'am? gustong sabihin po, ini po kaya, base po sa inisyo na DepEd Order number 20, Oo. Series 2018, Okay. na kung saan pigpapaliwanag po digdi na ang cut-off age kan sa tuyang mga kindergarten learners, madepende po Opo. sa kung nuarin mabukas ang klase kan sarong eskwelahan. Ayun. Sa DepEd okay. po, sa satuyang departamento, bako man po iba-iba ang pagbubukas kang klase. Sarabay po iyan, Mr. Iyo po. Henry Iyo po. Maceda. Opo. So, ngunyan po, ang bukas kang klase ta na sinabi ko na po kasubago, July 29. Yeah. So, gustong sabihin po, ang mga aki po nindo, mga magurang na naghihinan yung pungunyan, na dapat po ang birth date kang aki hanggang September 30 po. Iyon lang Iyon. po ang ma-accommodate o may enroll Oho. ng mga kindergarten learners ta po, ngunyan Opo. na maabot na school year 2024-2025. Wow. Okay. Opo. Klarohon ko lang ma'am ha. Opo. Suma-enroll mo niya na kinder, dapat ang birthday niya is hanggang September 30, 2024. Opo. Na pigsasabi din po sa sinabi kong guidelines sa Oo. DepEd Order 20 Series 2018 Opo. na dapat po kung July 29, July 1, 5-year-old ng aki. Iyo. Pero iyo. po, may extension man po ang DepEd. Oo. Iyo na po itong pigsabi ko na Hanggang September 30. 30. Opo, Hanggang September 30. Pero Okay. po, kung mapupwede nga ni ang mapa-enroll 5-year-old na by July 1. Yeah. Pero yeah. kung dahil pa po sila 5-year-old, tatawan sila ki-extension hanggang September 30. Ayun. Ang mga kaakian ta po, mga magurang na may edad ng 5-year-old pag October 1, pasensya na po. Pero base sa guidelines, dahil na po sila ma-accommodar Iyo, sa ano? kindergarten. Oh. So ano na po sina ma'am grade 1 na? Dahil Ano po, na? Kindergarten po, next school year. Sa sunod na Sa sinang sunod school pa na year. 2025-2026. I see. Sa ano po sinda? Igwa po sa indang maakomodar, ito Oho. pong supigaapod ng Child Development Center. Iyo, okay. Ito pong sa Iyo mga mananggan, CSWD ano? po. Okay. Sinda po ang katuwang kang DepEd. Iyo po. September 30 so deadline, so cut off. Opo. Pag October 1, talagang ko na, iba na siya, ano? Opo, dahil So po dahil siya. na pwede. Pero po kung arog ko Mahalat na ka mo next year, tabi, Opo. Pero kung arog po ko na kang last school year na Agosto. Oh, yan. So opening Pwede. kang klase, kaya po mga magurang sana masabutan nindo nakaito po na akomodar sinda. So hanggang October 31. Oh. Pero ngunyan po ta pinaaga po. So Iyo opening mananggan, kang ano? klase ta July 29 kaya po so cut off age ta maapektaran. Cut Oh. off age kang kindergarten learners Iyo. maapektaran po. Importantihong po ini, mga Opo. parent, mga magurang na maintindihan ta, ano? Opo. Para nga sa nung aluday, pangya ko ni Madam Inako, para nga ya, 30 nga ngunyan, October 1, yan po kaya base po sa guidelines kang Opo. DepEd. So pigsabi ko So po ang na aki mo, maeskwela ka, otro school year na. Opo, Sigurado yung na yan. 2025, 2025, 2026. Opo. Tangon yan po bagang school year, Mr. Henry. Iya po. School year 2024, 2025 Oo. po. So ang naka-apekto pala, I mean naka-adjust pa lang kay ni ma'am. So adjustment man can open up classes ta. Opo. Kaya Siya po itong nag-adjust kita pigtataram kang ng cut off. age. Opo. Ayun. Kasi po baga sa mandato kang sa tuyang may lay po kita ano po, Iya po. may Republic Act na kung sa pigtataram po duman na ang kindergarten po mandatory o prerequisite sa pag grade 1. Yes. Yes. So kaipuhan Yes. pong mag-agi sa kindergarten level po ang sa tong mga kaakian bago po sila mag-grade 1. Tama. Tama. So Okay. ito po ang ano ta Oo. po, mandato kang Oh. DepEd. Okay. Sige As in po, duman po sa ano, pigsabi ko kasubago po na documentary and eligibility requirement po Yeah. na birth certificate. Opo. Yung ani po tabi ni Mr. Henry sa Philippine Statistics Authority PSA, or kaya PSA. daw. O nga ni birth madam, may certificate. text na. Ihapot ko talaga sa imo, ano? May text Opo. sa kuya. Opo. Okay. Pero po,
Okay lang po. Go ahead, sige. Go ahead po. Okay. Go ahead. Pero po, kung ma-enroll po, so sabi ko po mga petsa, kung mag-enroll po kan sa indong mga kaakian, kung day pa po nindo ini daradara na dokumentong ini, na pigsabi ko po, kaso bago nahali sa PSA, pwede man po ang mga minasunod Yan. na Sige mga po. Very good. requirement po. Okay. So in the absence of this document, pwede po ining darahon kan magurang, birth certificate from the local civil registrar. Iyan. Okay. Okay. Pwede yan. Kung day pa po ini available, igwa pa pong saro na pwede nindang darahon na magiging for the meantime po, kapalit Yeah. itong PSA. Kung day pa po ito available, iyo po ang Opo. barangay certification. Barangay Opo. certification. Siyempre po, makuha po kamo kaini sa barangay po, pero Oo. kan sa indong kapitan. Opo. Okay. Na magpapatunay na siya 5 years magpapatunay old. po, asin, na 5 Yeah. years old, asin, igwa po kaining mga minasunod na mga Yes. detalye. Opo. Arog po Sige daw, madam. Siyempre, pangaran po. Yeah, kan of course. Aki. Okay. Ang pangaran po kan Aki, iyan po dapat ang last name niya, Yan. ang first name niya, asin ang middle name. Oh. Importantihon po ini. Bako lang po so first name and then last name. Pati sa middle name. Middle name po kaipuhan. Iyo. Pakita raman na lang po nindo sumagi po, di ba po Mr. Henry? Yes. May in charge Sige po baga kaan kani na sa barangay nagiging- baga? Sa Opo. barangay secretary paminsan. Opo. Siguro po igiyan na lang nindo tawan nindo kigiya ang magibo po ang mapreparar ka ini ang certification po ali sa barangay Opo. na ini po ang mga kaipuhan na yaon po dapat duman sa barangay certification. Yes. So birth date, madam, kay po duman na Opo. Bukod po duman sa mga sinabi ko Mr. Henry, kaipuhan po yaon man po ang pangaran kan mga Alright, okay na John. On the air na kita. O, pasensya na po kamo ha. Yan po bigaapod na intermission number. Sa DepEd baga may mga programa may intermission number. Yeah. Yung tabi ang intermission number. Okay na John. Sa Facebook ta continue kita di. Alright. Sige po. Sige madam, go ahead po. Sa nakitang parte. So requirement po. Opo. Requirement. So sa barangay certification Okay. Yeah. Okay, go ahead, na po Tabi. ini ang pinaka last po na recourse na pwede na document po na pwede nang madara kung hindi po available sa PSA. Okay. So ulitin ko po Mr. Henry, Opo. sa barangay certification po na maghahali sa mga barangay po na i-issue kang kapitaninda. Yeah. Kaipuhan pong igwa kaining mga minasunod. Yes. Inot po ang pangaran kan sa indong aki na dapat po igwa kang last name, first Okay. name, and middle name. Mhm. Yaon man po ang pangaran kan mga magurang.
mga magurang po bako lang so ina kung mapupwede po so duwa. Yeah, Kung okay. available po. Kung talagang Opo. applicable po ini. Yeah, applicable. okay. Dangan po yaon man po dapat so date of birth. Okay. So aldaw kan kapangakian. Kaso ari namon dag so sa indong aki Yan. na pa-enroll sa kindergarten. So birth date niya as in ang pinakahudyan po huli iyo po ang sex. Yan. Kung ini Okay. babae o lalaki. Lalaki. So ini man lang Okay. po ang mga detalye na dapat yaon po duman sa barangay certification. Iyan, okay. So baka nagdadang gugunyan sa mga barangay official staff, pwede na po kamo magtaga-adjust, di ba madam? Opo, Mahapot. opo. Ano po ang requirement? Natapot tumako kamo ki barangay certification. Maindulong niya po sa kinder. O may idea na kamo, di ba Opo, madam? opo. Pwede na magbugtak yan template. Dapat yaon so first name, so middle name, last name, Opo, kompleto. opo. Tapos sungarang kan magurang, and then so edad kan aki. So birthday kan aki. So birth date kang aki, dangan so sex po. So Kung sex po. lalaki Yan. o babae. Importante po yan. Ano ba dyan sa barangay kaya? May template na madam? Opo. Di Kung bugtag pwede na lang sa din pangaran. Opo. Oh, Kung pwede na pwede pa kung din mag-adjust. dagdagan po. Yes. Okay. Sige po ma'am. Opo. Dangan po, iyo man po nasabi mo, kasubago na so pangapudan mo sa mga barangay officials po. Ini po, saro pa pong pangapudan ko sa Inda po, since na-mention mo na po, Sir Henry, Aha. na kung pwede po, nag-aagad man po ako kitabang, manungod po sa advocacy yang ini, Yan. na pag-enroll kan sa tuyang mga kindergarten. Mhm. Kasi po, kang nakaaging taon po, medyo nagbabaan sa tong enrollment sa kindergarten. Mhm. So, minaagad po ako kan sa indong tabang, as in suporta sa gabos na kapitanes, kan sa tong mga barangay dito sa Legazpi City, natabangan po nindo ang Division of Legazpi City, Opo. na talagang ini pong mga kaakian ta na igwa na pong edad, kumbaga nasa tama na po ang edad ninda na 5-year-old, kung pwede po na sinda po mainganyar at sindang mga magurang na paeskwelahon na po sa DepEd. Kung sain pong eskwelahan gusto ninda pwede po. Kung sain po yaon ang sa indang pagtubod Yes, sa yes, eskwelahan yes. nito na mas, although di ko man po pigsabi na may mga eskwelahan talaga na mas matibay sa ibang eskwelahan. Yeah, Gabos pong mga eskwelahan sa Division of Legazpi City or Schools Division Office of Legazpi City, gabos po igwa ki mga kapable Yes, na mga yes. maestra. At ako po nasabi ini tagabos po sinda daiman po ki pigiit sa puwera na maestra na day pipa-attender ki training. Gabos po sinda pigpapa-attend ki mga training na ang makikinabang man sa napuan sa tong mga kaakian. Opo. Opo. Okay. So ito po ang pangapudan ko sa Yeah. mga kapitan kan sa tuyang banwaan kan sa tung Legazpi City na kung pwede tabangan po nindo ang Department of Education sa pag-inganyar kan sa tong mga magurang na paeskwelahon na po ang mga estudyante na may tama na pong edad. Iyon. Okay. Opo. Sige ma'am, taon ni so primerong text ka sa mo nang ka nagdi-discuss ka tungkol sa enrollment so PSA requirement no. Opo. So nasimbag mo na po ka sa bago. Pero tama ba ma-clarify ko lang kung tasabi kang texter, halabaon niya ang pila kaan sa PSA, yung manangga talaga. Opo. Pero po, kung nais tao mo ining haling LCR or barangay clearance, ano po, kaya pa mag-submit kang original na Yung sa PSA po. authenticated na birth certificate? Opo, Mr. Henry. Ayan, to follow na lang pala. Opo, To follow. tatawan po sinda base sa pinaluwas na guidelines, so mandato kang DepEd hanggang October 31 po. Yun. So Okay. alawigon pa man po. Ay, alawig man. Ang pigtatao sa inda kasi po may hiling po talaga duman kasi sabi tanga ni baga stricto po talaga sa kindergarten Yeah. when it comes Yeah. to the cut-off age. Yes, Na okay. gusto talang pong makasiguro na talagang tama ng edad ka mga kaakian ta kasi ini po igwa po kitang pigaapod na LIS, Learner Information System, na kung sain po ang gabos na detalye Opo. na manungod sa satong mga kaakian, piglalaog po digdi. Bakit na baga po arog ka ito na mano-mano lang, pigsusurat lang ang mga impormasyon na nakukuata sa mga kaakian. Ngunyan po ini, piglalaog na po digdi sa system, paggabos na in-enter po digdi piglaog kang kamaistrahan ta, na mga impormasyon, manungod po sa satong mga kaakian, gabos po ini direktang nare-receive kang central office po. As in, igwa po sindang talagang, kumbaga, delicate ining system na ini po. Ano talagang, pag igwa duman, nalinaog ka, na bako, base duman sa guidelines, mandato, day po ninda akseptaron. Arog na lamang po ka ining pigtataramtang cut-off age. Yes, Pag may yes. linaog po duman na sa lang edad, bawa 4-year-old pa lang, linaog na kang teacher, inakseptar kang teacher, or sobra na sa 5, Opo.
dahil po iyan na akoon ka sa itong Yun, sistema. Kaya oo. kumbaga, para maging smooth sailing po Yan. kita, dahil kita magkaigwaki problema, so ini po aarayuson ta po. Sigurohon ki maray. Magtarabangan po kita. Opo, mga Okay. Good morning, Hen. Sorry po, minabukas pa lang ako kay Radyo. Pwede po maraman kung nata nag-adjust kan cut-off kang last year po bagay baman. O sige, madam. In-explicar muna ka sa bago ini. Sige daw po. Kaya Simbagong lang tayo ning nag-brown texter out ta. baga. Sige daw, madam. Okay Sige po. lang po, Kung Mr. nata, Henry. nag-kwan Kasi kita, yaon man nag-change talaga kang po ako cut-off digdi kita. para Yes. deklarar, magtao ki kalinawan sa Opo. gabos na bagay manangod sa satong enrollment para sa atong mga kaakian. Sige Para po sa nag-apot po kaiyan, nakahaputan, salamat po sa pagklarar kay ining kaiyan na concern mo po. Nagbago po ngunyan kasi po, sabi ko nga ni kasubago, nagbago po kita kang opening kang klase. Yes, yes. Kang last school year po, 2023-2024, tama po, October 31 sa cut-off age. Kasi po, so klase ta po ka ito, nagpuon Agosto. Yeah. Ngunyan po in advance, nagi na pong July. So, July na po ang opening ta. So, ma-adjust po kita 2 months, kaya nagi pong September 30 po. Yan. So ini ma'am, in preparation sa, tama ba? School year 25-26 or 24-25 po. Mabalik kita sa dating Opo. schedule of classes. Opo, So luma, sa bakasyon, magiging Mayo, Buda, Abril, Giraray. Opo. Kaya po arog ini kay niyo. Okay. Pagdidiit-diita na po, of course, we iso nag-alita pong DepEd Secretary with the consultation, ini po approve kan sa tuyang presidente kang Pilipinas na talagang bako lang ang departamento kan edukasyon and may gusto po na talagang ibalik na sa dati. Yung pre-pandemic tabaga po, Mr. Henry, Yes, na kung yes. sain ang puon kang klase ta Hunyo, nagtatapos po kitang Marso. Yeah. Kaya bulan na Abril, Mayo, iyo po ang bakasyon. Yes, yes. Kasi po baga dahil sa mga na-experiensyahan ta po. Nanggan. Asin kan sa tong mga kaakian, kung pura ano ang sakripisyo ninda po, di ba? So init sa pagklase sa mga classroom. Opo, Yes. so gaapod tang heat index. Yes. Opo. Makauya mang aleko, bata nagdadang og kang paliwanag ni Madam napotol kibigla. Nag-on kami kang battery, pero po ihapot ko kay ma'am, may bayad po ba ang enrollment? Garo, dahil man gayon tabi, madam Opo, iklarar ko po iyon, igwa pong mandato ang sa tuyang departamento, ali po sa central office asin sa SDO Legazpi City Division na no collection policy po kita. Ang gabos pong mga eskwelahan kang Department of Education Legazpi City Division, dai po maako kibayad po. Kasi Yeah. nga ni ito pong policy na pig-apod tag no collection policy. Ang kikibuhon lang po nindo, matao lang po kamo kung kindergarten po ang sa indong aki, dadarahon lang po nindo sa birth certificate kan aki. So pigsabi ko po na PSA, Opo. kung day po available, ito pong barangay certification o ito pong saro pa po na birth certificate sa civil registrar po. Day pong bayad. And then ang iba po, kung ang aki man po nindo, mas halangkaw ang level sa kindergarten, grade 1 pataas, madara lang po kamukhang card ninda, kung transferi, isasabay po nindo so birth certificate. Yan. Opo. Opo. Ano po, so iba pong credentials like ito pong SF10, so school form 10, kung sa inyaon po nakalaag sa mga grado ninda na naku aduman sa particular na eskwelahan kung sa insindahali, iyan po pigaapod ta ang pag-transfer po kaiyan school to school po. Bako po kamo ang mako akaiyan sa eskwelahan asin dadarahon nindo sa eskwelahan na tatransferan kan sa indong aki. School to school po yan. Ang yaon lang po sa indo na dadarahon nindo, available yung card at saka po yung birth certificate po. Pero po ang kindergarten, yung ano po, yung birth certificate lang. So mapa-enroll na kindergarten, birth Yes. certificate. Opo. Nice to hear you po over the radio, madam. Dati pa akong officer kang PTA dyan sa Albay Central. Pirming naka-smile an si madam, lalo na pagkaaga. Salamat po, salamat. Opo. Okay, may saro pa pong text. Good morning, Hen. Ayun na po, nasimbag na po ito ni madam. Na-explicar na po. So, kung available sa PSA, tabi na authenticated, tabi, ini ang option. So, haling LCR o local civil registrar, tabi Ma'am Ade. Opo. Tapos, barangay certification, tabi. Yan po, na-explain na po yan. Pero dapat, i-comply manggiraray po nindo yan hanggang October 31. 31 po. Yan. Sa importante po na record kang school. Okay. Good morning po, sir. So, aki ko po 5-year-old sa October 15. Ay, tapos pasok na din po sa kinder. Tapos, sige madam, si Bagana tabi si Sheila
May Banyadera. Go ahead Ma'am po. Sheila po, manungod po sa imong concern po, pasensya na po, pero hanggang September 30 lang po base sa guidelines na pinaluwas kang DepEd. Opo. Hanggang September 30 lang po ang birth date kan sa tong mga kaakian na maakomodar sa kindergarten po. October 1 po onwards, sa sunod pa pong school year 2025-2026 na po siya maakomodar. Yes. Ako po, ang suggestion ko, kung gusto po nindo, ipa-enroll po nindo sa Child Development Centers kan sa tuyang CSWD. Yan, at least lamang kung gusto mag-eskwela kan aki, makaro advance na po siya, di madam. Makakatabang pong maray iyan pag kinder niya. Yes. Oh, Madam Sheila, sa 2025-2026 ka na po school year. Ha? Dali nga na ipupwede October 1. Tamadadagitan si Madam kang DepEd. Okay. Sige. Okay na. Madam Tess Dinero, salamaton pong maray. Garo na, i-review ko. Baka igwa pakipahabol sa mga listeners ta. Sa Facebook, tayo man lang ito tabi. Ano no? Nagkatulo man lang. Okay na. Sige na. Alright. Sandali lang. I-verify ko ba? Baka igwapa kita ki okay na ako madam, baka po may gusto ka tabing i-announce pa o may nalingawan po kang isabi, go ahead karagdagan po Mr. Henry na dai ko po na nabihan ka subago po ang pag-abot po nindo pagpa-enroll duman sa eskwelahan po manungod po ini sa kindergarten. Igwa po na itatao sa indang form. Okay. Sa mga magurang po igwa po na na form po ini pong form na ini papa-fill upan po sa indo kang teacher na pag-enroll kan aki nindo. Iyaon po digdi sa form na ini aapoton man lang po kamo kung ano po ang mga detalye manungod sa indong aki. Ito po sa birth date, sa pangaran man kan mga magurang, sa in po naka-star. Iyo po ini ang mga laog po kay ito. Ini po ang mga agadon sa inyong detalye doon sa form. Pag na-isumiter na po nindo sa form, okay na po. Tapos na po kamo kang enrolled na po sa aki mo. Yeah. Opo. Uy, Madam Uni, may pahabol. Opo. Sabi niya pakihapot kay Madam. Ako po ang aki ko, pasok na pasok talaga po, 5-year-old na po siya. Base duman sa nadangog ko po, qualified siya. Ang problema ko po, so spelling kang aki, so pangaran, sabutan ko na lang ini. So pangaran kan aki ko po, may sala sa spelling. Submit mi na po for correction. Nagbayad nga ni po kami. Ano po na pangaran daw ani palistami sa DepEd ta school record baga po yan? Opo. Pigpa-correctionan madam so akita sara da sa spelling gayon. Okay. Sabi tangan ibaga po kasubago ang sa kindergarten baga po daing ibang dokumento na agad dun iyo po ang birth certificate. Iyo. Gustong sabihon po para po duman si Ma'am Dahil po pangaran sa texter. Po, para po duman sa texter po na nagpaabot kay ining concern niya. Kuyan po, ito po talaga ang babasehan kang teacher. Kung ano po ang nakalaag duman, iyo po ito ang sa iyang kukwaon. Yeah. Kung may sala po sa pangaran, siguro po, so sabi man baga nindo na nagkaigwa na kamong espuerso. Yeah, may correction na May napig-apply. correction na. Kung igwa na po ito kay resulta, pwede man po i-attach nindo po doon sa birth certificate. Correct. Kasi po, ito po ang magpapatunay. Ito po ang mapaliwanag sa teacher na kumbaga igwana ki pagbabago duman. Ginago na po. Yes. Iyon na po ito Very ang gagamiton po kan maestra po na ma-enroll kan sa indong aki. Iyan, madali lang. Tabak, apuday ko aram ko konektado po digdi. Hello? Hello, good morning po, sir. Good morning, ma'am. Mahatos lang po, sir. Ang apo ko po kasi, nag 5 years old siya kang December last year. December ngunyan, last year. ma-6 sa December. Pwede po siya mag-laog na kinder ngunyan? Iyan. Sige, dangugon mo po. Nagadangog ka sa radyo, madam. Yung masa na panghapot mo, no? Opo. Okay, December siya nag 5 years old, tabi. Opo. Last year. Okay, sige po. Salamat. Opo, last year. Salamat. Okay. Okay, thank you din po. Welcome, Bye-bye. madam. Okay, bye-bye. Madam Tess. Opo. Madam, so nagpaabot po kan sa iyong concern, kahabutan po. Ano po? Ang sabi ko baga po, ang cut-off age ang required age talaga po, pag malaog sa kindergarten, 5-year-old. 5-year-old So siya. kung sobra na po duman ang edad kang aki mo, mas lalong okay Mas nga. lalong okay. Kasi Yeah. po 5 year at least. Sabi 5-year-old po ang edad kang aki.
by July 1. Yan. Opo. Okay. Kung day pa po siya 5-year-old by July 1, may extension hanggang September 30. Day na po ini sa imo applicable kasi nga ni po nag-5 na Nag-5 akin na niyo. siya. So pwede Qualified po siya. na qualified Opo, na sa aki mo po. magpa-enroll po sa kindergarten. Pumili ka na po school, madam, kung saan nga mapa-eskwela ka na public school. Opo. Pero daroon man po giraray so birth certificate kasi po ilingon po ito kang teacher. Yes. Ay, madam, i-clarify ko lang ha. Ini pong DepEd, kuha na ini, memorandum, yun naman ang guidelines para sa private schools? Ay, iyo po. Iyon ang masunod ko pong sige, madam. Sige daw po, tabi. Opo. Actually po, ining guidelines na DepEd Memorandum number 032 Series 2024 titled Enrollment Guidelines for School Year 2024-2025 for Public Schools. Yeah. Kasi po, igwa po ako duman na kinuan na kumbaga nagpapahayag paano man sa mga sa private schools. Yes. Opo. Kasi po, bako man gabos nagpapaklase sa public Yes. schools. Oho. So mapaklase po sa private schools, may certain ano po naman provision na nagsasabi private schools, state, local universities and colleges and Philippine schools overseas offering basic education may adopt their own enrollment procedures consistent with their school manuals and applicable DepEd policies. But they shall report their official enrollment on or before July 22, 2024. Gustong sabihin po, kung ang mga private schools po kaya, Sir Henry, igwa po sindang manual na pigsusunod. Igwa man po sinda kumbaga, sa diring protocol o guidelines patungkol po sa enrollment. So, pigsasabi po kang memorandum na inihali sa DepEd na pwede po nindang sunodon ito. Yes, Pero igwa man po giraray ng mga certain provisions from DepEd po na dapat po din hindi ito pwedeng babalgahon. Iyan. Okay. Klaro po yan ha. Pwede Especially po, Mr. Henry, Yeah. sorry po ito interrupt, especially po ang strict compliance sa cut-off age. Yes. So they po importante. digdi po ano ang private schools exempted. So gabos po masunod kung halimbawa nag-isip po ang mga ibang magurang na sa private schools nang kang ko stricto ka na cut-off age. Para po ini sa gabos. Yan. Na kasi po ang mga estudyante po sa private schools, pigi-enroll man po ninda yan sa LIS. Iyo. Pag ang aki po ninda bako 5-year-old day po tatanggapon kang LIS kang DepEd po. Kaya gabos po mag-public, mag-private, masunod po kang cut-off age na pigtataram ko po. Iyan. Okay. Naka-report pa lang sa DepEd, itong LIS na pagkasabi. Learner Information System. Iyon. So, kung bako siya qualified sa edad, day po siya tatanggap. day siya ako, ibabalik sa eskwelahan. May problema sa eskwelahan. Especially po, Mr. Henry, ang sa kindergarten po, dyan po talaga baga mapuon. Yes. Although nagklase na po siyang nursery, preparatory, pero bako man po ito recognize kang DepEd. Yeah. Ang DepEd po talaga, ang first level niya sa pagklase, kindergarten. Kindergarten. Dyan po itatao ang pigaapod tang LRN. Yeah. Learner Reference Number. Ang kada kinadadarahon niya po hanggang makatapos siya sa pagklase sa DepEd hanggang grade 12. Pare-pareho po Reference LRN. Opo. Kung sa mga private schools, igwa kitang pigaapod na student number, iyan man po ang counterpart sa DepEd, yung pigaapod tang LRN, Learner Reference Number. Iyon. So, importante talaga ang Opo, sa edad. kinder po mapo. Di matatawan po ki LRN ang sa mga kaakian sa kindergarten kundi po sindang tamang edad. Very good. Pigtataram kong cut-off age po. Yes, asandali man naman anta. Garo din nagtatapos lugod ang problema tang dawa. Ay iba ini gayod. Garo iba ilingo kung pwede mong simbagon ini. Sige po. Patanong po kay madam kung ano ang ay iba yata to, senior high school po ini. Ano ang requirement sa senior high school graduate po? Ako ng ALS, gusto ko sanang mag-aral ng senior high school. Madam. Sa senior high school po, ma-enroll po sa senior high school. Gusto niya lang mag-adal madali lang ha, ALS? Ma-adal po siya kias. Okay. Ang requirement po sa senior high school, graduate po ako ng tapos siyang ALS. Gusto niya po mag-senior high school. Anong advice mo tabi, madam? Iyo man po, ano po siya, mapa-enroll manggiraray as in pag duman niya po sa eskwelahan na gusto niyang laugan, kaipuhan po may mga dara siyang requirements. Ito pong magpapatunay na ali na siya sa ALS, graduado na siya sa ALS. Yung birth certificate niya, dangan po may pifill upan man siyang form sa DepEd po. Pan-enrollment po. Yes. Okay, salamat po kansa inyong participation. Madam, parting words po o ano pang ibang mensahe tahali sa DepEd Legazpi sa tuya tamin nag-aantabay ngonya. Salamat po Mr. Henry, as in
sa DCGB kan oportunidad magayon na oportunidad na ini. Kasi po parareho kita Yes, na yes. ang obheto ta matabangan ta sa tong mga kaakian, makatao ki impormasyon para sa inda lalong-lalo na sa mga magurang kung ano ang mga dapat gibuhon ngunya na maabot na kralasihan. Opo. Lalong-lalo na po ang enrollment po, Na? pagirumdum ko po na mapuon na po sa aga. July 3. Busy na si Madam Opo, kasi, kung sir. sa po, yung ani po. Kaya sabi ko, dapat bago mag-enrollment period, magkaiguan ako kay advocacy campaign. Kasi talagang very accommodating ang DCGB. Opo. Welcome po, so, sa ribo-ribo po na tagapaghinanyog kaining programang ini, pinapaabot ko po sa Indo bilang pagiromdom na sa aga na po ang puon kang enrollment hanggang July 26. Na sana po ini pong pigtaram kong duration po kang enrollment, makapasyar po kamo sa mga eskwelahan kung saan po nindo gustong magpaklase. Yes. Po na eskwelahan. Gabus pong mga eskwelahan ta sa DepEd Legazpi City Division, gabus po mga kapable Yeah. na makatao kalidad na edukasyon para sa tong mga kaakian. Pairiskwelahon ta po sa tong mga kaakian kung tama na po ang edad ninda. Lalong-lalo na po sa kindergarten. Day po niya to pag ano po, kumbaga hindrance, ano? Yeah. Day ito po pag anuhan ang mga aki na day magkralase, Opo. ngaya day mo pa kaya. Yeah. Kaya na iyang kan sa tong aki. Ano po, pag tama na po ang edad ninda. Tabangan ta po sinda na sinda makaukod, magpasiring po sa eskwelahan, magpa-enroll po sa aga. Since sa tong mga kapitanes kang Legazpi City, ako po nagaagad man kan sa indong suporta asin tabang na sana po digdi sa advocacy ang initabangan po nindo. Ang Department of Education Schools Division Office of Legazpi City na mainganyar ta gabos na mga kaakian asin mga magurang ninda na pairiskwelahon na po ang mga akita na may edad na 5-year-old po sa kindergarten. Yes. Salamaton po sa Indogabo. Salamat po Mr. Henry sa oportunidad. Salamat sa DCG. Thank you po, Madam Miss Marites Dineros. Siya po ang Education Program Supervisor po in Kindergarten and Private Schools from DepEd, Legazpi City, Schools Division's Office of Legazpi. Regards kay Dr. Despi Danilo Despeser. Maray na po. Kumusta po sa imong Happy School Project? Yung siyang Happy School, di ba, Madam? Opo, Yes. na iyong mga legacy kan sa tuyang SDS po ang Happy School Project. Happy School Project. Opo. Kung pala na, Ibalon Central pala so best implementer kaya na. Na-interview ko kan Sarong Aldao. Alright, salamat mga tugang kasi ng pagantabay. Mabuhay, ini po ang lalaking hindi inuumaga. Good morning po sa inyo, boss. Thank you.